sans oriflamme, qui ne brûle d'aucun feu. Couleur du firmament frappé en son milieu de 12 étoiles. Au devant du fronton des bâtiments publics, des hôpitaux, des gendarmeries, des écoles maternelles, des ministères, déployés à l'extérieur des cérémonies officielles, flottant dans l'air ou maintenus par une tige pour qu'ils tiennent bien droit dans un gainage factice. Au conseil des 47, à l'union des 27, au sommet du G7, le triple 6 en exercice d'une guerre secrète. Le scepticisme des vaincus, une liberté d'état d'esprit avortée d'autorité installant un mystérieux logiciel au cœur même de nos mindsets. La contestation faussée par l'opinion du plus grand nombre. Conclusion finale de notre histoire commune une fois l'horreur sortie des décombres. Le passé devenu propagande qui nous contraint au plus jamais ça, au nom de quoi plus rien n'est possible à remettre en question quand la population se fait dicter ses droits. C'est dans des combats impossibles que se démènent à présent les discours dissidents. Après chaque débat un peu plus silencieux qu'avant, au nom de la primordiale volonté du marché de pouvoir enfin nous unir, alors que l'ambition initiale était opérée au partage d'une vie orientée vers l'avenir. Le meilleur moyen pour nier le poisson est de changer l'eau de la mer. Un enfer administratif qui bloque l'accès aux vrais enjeux, dealés dans les hautes sphères. Lors d'assemblées extraordinaires dont on parle beaucoup puis soudain très peu, des bureaux sont installés de manière temporaire au service d'intérêts mafieux. L'écho d'un bruit de couloir, dans un journal, une affaire. Les ascensions politiques, les décisions finales, ce sont eux. Réduisant à néant, lanceur d'alerte et réfractaire. L'oligarchie autant qu'elle peut obtient sa légitimité de pouvoir dire c'est grâce à nous seuls que tous vivent mieux. Un empire pourtant incapable d'aucun acte victorieux. Devant les façades souveraines flotte le drapeau bleu. Qui est la couleur du ciel et du sang pendant qu'il est encore dans nos veines. Couleur des empereurs dans notre temps, de l'histoire humaine s'élève notre détermination contre l'autorité des tyrans, de jadis et d'aujourd'hui même, avec des cailloux dans la bouche comme le faisait Démosthène. Labeur des générations de notre temps, cristallisons la haine en sève d'un verbe contre l'autorité des tyrans, de jadis et d'aujourd'hui même, avec des cailloux dans la bouche comme le faisait Démosthène.